Coronavirus kasqanmi llaqtapa qhali kayllantachu sasachakuypiqa churarun. Llamkanayku wasipi llamkachinaykutapas qipancharunmi. Chayna qipanchaykuna kachkaptinpas, huk musuq ruwaykunam aswanraq kallpancharukun. Gobierno digital nisqawanmi Tribunal Constitucional ñawparichkan. Pleno hinallataq audiencia nisqakunatapas internetllanta qispichimuchkayku. Chay hinallataq expedientekunatapas internetman siqachichkayku. Sapa watapaq llamkaykuna aypanapaq kasqanman hina. Kaytam atiruyku magistradokunapa hinallataq Tribunal Constitucionalpi llamkapakuqkunapa yanapakuyninwan. Kay ruwaykunatam napaykuni, taqllarikuni ima. Chaymi nini, kay julio killamanmi Tribunal Constitucional chayanqa ruwayninkunata tukuspaña. Mana qipiyuqña, chaynapi bicentenario watata chaskiykunapaq. Tan emblemático para nuestro país.